Тхьакӏумкӏыхьэмрэ аслъанымрэ. Хьадэпчэмыӏу зэшитӏу щыӏагъ. Язэу нахьыкӏэм цур ипыищтыгъ. Ар ышнахьыжъ еупчӏыжьыгъ: Цур сипый, таущтэу сыукӏыщт? Ащ о кӏуачӏэ уфэхъущтэп, ыӏуагъ нахьыжъым. Тхьакӏумкӏыхьэм аслъаныр зэриукӏыгъэм фэдэу умыукӏыщтмэ. Сыд адэ аслъаныр зэриукӏыгъэ шӏыкӏэр? Аслъан горэм ежь зэрыс шъофым хьайуанэ ригъахьэщтыгъэп. Хьайуанэхэр зэӏукӏэхи, аслъаным къэрар дашӏыгъ. Мафэ пэпчъ зы хьайуанэ ратыни рагъэшхынэу. Ащ ихьатыркӏэ шъофым щышэкӏонхэу. Мафэ заулэрэ аущтэу ашӏыгъ. Тхьакӏумкӏыхьэр егупшысагъ. Мы аслъаныр мыгъэкӏодыгъэу хъунэп. Сэр-сэрэу аслъаным дэжьы сыкӏощт, ыӏуи тхьакӏумкӏыхьэр къахэкӏыгъ. Тхьакӏумкӏыхьэм тӏэкӏу пӏалъэр блигъэкӏи, аслъанри лъэшэу мэлакӏэ лӏагъэу, губжыгъэу, ынэхэр плъыжьы хъугъэу кӏуагъэ. Лъэшэу шъхьагъышъхьэ зишӏэу ӏухьагъ аслъаным дэжь. Сыда джы нэс укъэмыкӏуагъ? къеупчӏыгъ аслъаныр. Сыкъэкӏона? Тхьакӏумкӏыхьэу къесщэжьагъэр аслъан горэм стырихыгъ. Мыдэ сэгъэлъэгъу а аслъаныр тыдэ кӏуагъа? Нэкӏо сэгъэлъэгъу, ыӏуи рищэжьагъ. Зы псынэ куу горэм ӏухьагъэх. Мурары зэрихьажьыгъэр, ыӏуи ригъэлъэгъугъ. Аслъаныр зеплъэм исурэт къищэу ылъэгъугъ. Тхьакӏумкӏыхьэ цӏыкӏури иплъагъэти, ари къищыгъ. Ахэр зелъэгъум, зигъэлъати аслъаныр псынэм ипкӏагъ. Аслъаныр ар игъэкӏодыкӏэу тхьакӏумкӏыхьэм ыгъэкӏодыгъ.